Już za chwilę, moi mili, usłyszycie pieśń nad pieśń, która w uszach wam zakwili. Jak ptaszkowie kwilą leśni. Słowa, co jak nektar złoty, w wasze serca słodko spłyną. Sprawią, że już wnet kłopoty i zmartwienia wszelkie miną. Bo gdy śpiewa nasze trio, biedni toną w dobrobycie, mali rosną, chudzi tyją, pełno w żłobie i w korycie. Szybciej wschodzi ozimina, kwitną kwiaty, rosną drzewa, równie idzie dym z komina, kiedy nasze trio śpiewa. Więc nie pytaj, skąd przybywa, czy z Paryża, czy też z Rio. Ważne, że wam dziś zaśpiwa trio. Ojciec, wuj i stryjo. Kapela! Za torami ja się grubą Kaśkę gonię, lecz szczegółów nie poznamy, bo pociąg zasłonił. Raz do Helki przyszedł Zbyszko, no bo mu się za nią ckniło. Ale z randki nic nie wyszło, bo Helki nie było. W szczerym polu wśród jęczmienia gołą babę ujrzał Wacek. Tak się zdziwił przez wrażenie, usiadł w krowi placy. Gdzie pędzicie? Raz sąsiada spytał sąsiad na ulicy, a ten na to odpowiada: pędzimy w piwnicy. Raz sołtysa córka była zaproszona na prywatkę. Jak się panna rozbawiła, sołtys został dziadkiem. Puszczy raz. Czas już kończyć te kamcony. Czas na brawa i owacje. Czas do domu. Czas do żony. Czas iść na kolację. A gdy czeka ktoś na morał, niechaj wie, że utknął w błędzie. Autor planu nie wykonał. Morału nie będzie.